questa è stata il fisico ... ... ... ... ... ... ... Oh, no, muero. Andate a la verga, gamer. Gamer, mi gasta tu madre. Eres un pendejo, gamer. Eres un estúpido, gamer. Eres le masas de espeso che hai sono da. Come perga haces eso, bro? Quato. Quato, Papa, con tu vida, bro. E se puso un po' di mio, stava tutto un po' di mio Se me vede a la metà del corpo e a la metà del corpo e a la metà della metà Que va a fare? Respect me Un momento di a qui Un momento di a qui Ui, va a ligar a qui Andi qui e qui a me Ya non ho per cambiare No E' rie un po' di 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 E' t'éter Mi E' rie un po' di Azej Pa' E' 게임 C'è Sì, non è vero, non è vero Alla prossima Che? Che è il dico in... in il l'aire? NOOOOO! NOOOOO! Che suerte, güey! E' il martito! Fuuuuck! Che fai? Vabbè! No, güey! Ni, ni, ni le habían disparado, güey! Y se movió! Ah, pendejo, pa' que se chura ahí, güey!